Pa análisis y opinion, Bek, nos ta bek, nos ta bek, nos ta bek. Pa informa bo den tur Laga esaki pasa. tópiko. Entrevista ku objetividad Ai, ai. ta nos mishon y nos vision. Entrevista ku polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku una nobo konfiansa. Entrevista ku. Di todo un poco. Yes, ata nos aki awor. Nos ta back. Awor rati algo a pasa, cos a cay afo, pero nos ta live awor aki trobe. Bo tabata conta nos, bo yu, Nelly Davers, bo yu a haña un accidente, e tabata den coma. Anto bo a conta nos cu Dokternan a bisa ku no tin salbashon p'e, no tin, e ta bai keda na bida. Anto awor e bo di ora ku un hende ta den koma, bo a kuminsá konta ora un hende ta den koma kiko ta pasa. Sí, mi tabata bisando ku dus ku ora ku hende ta den koma e ta keda pegá den su pasado, ya. Anto ombra mi ta kòrda ku E tabata haña terapia tur esakinan, anto terapia a stòp, tur kos a stòp, bo mester bo ta bai nana, ami so ta hasi orashon, mi kasá ta hasi orashon, lesa e palabra, pero medikamente eigenlijk e E no tin. parti, si e no tin. Anto mi ta kòrda m'a m'a bin kas un dia, mi di, m'a hasi orashon, mi di, Señor bo sa Mi yu ta drumí, no tin terapia mas, keseinan, pero kon ami por yud'é p'e por sali for dje koma? Anto mi ta kòrda m'a subi internet, m'a subi internet, anto m'a buska sierto informashon keseinan, anto i nan m'a komprondé ku e yu ta keda pegá den pasado, no, ora e kai den koma. Anto, eigenlijk bo tin ku bai purba sak'é for e pasado i keda den presente. Anto, nan a bisa tur e kosnan ku bo por hasi, bo sa kosnan ku ban bisa ku e ta gusta, kosnan ku e ta usa tur dia, kosnan ku e ta rekonosé. Ya, anto mi ta kòrda mi a bai mi a bai hospital si ku henter un sako di supermarket. Ya, ma bai, serio, esa e tasnan grandi nai. Ma bai ku su bate di beisbol, su bala, su wante, pasobra e ta hunga beisbol e tempu ei. Ma bai ku su sapato, su konan di hunga, e ta toka gitara tambe, ma bai ku su gitara, anyway, ma bai ku tur sort di kos ku e tabata, bo sa, diariamente e tabata usa. Anto, Mi ta kòrda mi a kuminsá, anto nan ta bisa bo, nan ta bisa bo, nan ta duna bo un tempu definí p'e kos, ya, pasobra kada hende ta ta diferente, pero nan ta bisa bo ta un kos ku bo tin ku bo tin ku hasi tur dia n'e mesun ora. Anto, wèl e kos ei ta ta hopi bisa, pasobra mi tabata bai, mi tabata keda drumi na hospital, Mi ta ta skohe di baña un bia pa dia, dus pa mi ta mas konstantemente ku mi yu. Pasobra e otro un kos ta wak, ami tambe a pasa un proseso ku mi ta ta den koma, ya. P'esei mi a bisa dòkter na kuminsamentu ku loke Dios hasi pa mi ta hasi pa mi yu tambe. Bo komprondé? Anto, ki mi ta bisa? Si, dus Ora ku dus e e e sistema ta bisa bo, bo tin ku hasi kos tur dia, no? Ne mesun ora. Dus mi tabata keda na hospital ku mi yu asina ki drumi, lanta. Anto atardi mi ta sali kore hospital, kore bin kas, baña mi kurpa pa pa mi yega bèk. Ne Pa bo bai mesun bèk. ora. Pa mi, pa mi kuminsá e lokual ku mester hasi ei. Anto tur dia mi tin nan na mi so pará, pasobra mi kasá por ta ta prepará pa bai sirbishi òf algu den e ora atardi ei lat. Anto mi tin nan nan tuma, ata bo bala, esaki ta bo bala, anto bo sa mi ta pone den su man, fula bo bala, fula bo wante, esaki ta kiko. Anto mi yu ta semper gusta su kabei. Su kabei pinta, bo sa ta gusta su kabei. Anto, na final mi ta kue su man, mi ta pasa den su kabei, mi ta bisa esaki ta bo kabei, bo sa asina aki tur dia. Wel, e koe mester a dura manera un, un tres luna na sigur tur dia, tur dia. Tur dia, e wak, Marella, mi tin ku bisa, e fe ta tuma sakrifisio. Sigur, Anto den e sigur, sigur. sakrifisio aki mi tin ku rekonosé ku Dios, Dios esun ku a karga mi, Dios esun ku ta tei huntu ku nos, ku mi famia, no, den e proseso, pasobra no ta wega. Anto, um, anyway, tur dia, tur dia e mesun kos. Mi ta kòrda kon un anochi ami ku un zuster ta pará na kama. Mi ta hasi koi presis seis or tur atardi. Anto, bandi ocho or nai ami ku e zuster ta pará na kama. Um, um, no, na mi bisa tiki promé. Promé ku e dia ei, um, m'a kuminsá mira reakshon di mi yu, pero ya, mi sa kiko ta ganda, ya. Sí, Eh, sí. su, mane, vooral ora ku mi pasa su man den su kabei, su cejas nan ta bai ariba. Su cejas nan ta bai ariba. Bo sa mane ta pensa, ha? Bo sa? Sí, sí, Anto, sí. pero ya, mi ta mira ko, pero mi ta comprende masha. Dus un ko atrobe hasi den fe gewoon. E anochi ei ku mi ta pará ku e zuster, anto e zuster nos a papia asina aki, ta hari, anto e zuster a bira, of no Jethro? Anto Jethro su kabes a hasi asina aki. Aha, reakshon. El a bisa así. Anto e zuster a bira wak mi asina aki, nos dos a keda wak otro asina aki. El a bora bis'é asina aki, um, el a hasi un pregunta, anto Jethro di, no, ku su kabes. Aha. Dus e zuster a sali kore bai laga mi, el a bai yama dòkter pa dòkter bini, kese na lugá e yu tabata saliendo fo'i koma. Bo Hombre, comprende? great. Echt. Dus tabata un kos hopi tremendo ku ah, mi por a para eksperensiá ku mi mes su bista. Anto Pues Mariela, tin be abo ta hasi por ta hopi sakrifisio, anto bo ta sinti ku nada no ta tuma lugá. Pero ora ku bo hasié ku fe, bo por tin konfiansa ku Dios ta hasi algu. Sigur, sigur. Dios ta hasi algu. Anto, apesar ku mi tabata hopi, hopi kansá, Na, m'a sigui, m'a sigui, m'a sigui i m'a mira e resultado. Ya, anto p'esei mi ke enkurashá bo i tur hende ku ta skucha, no kansa. Maske bo kansa ku bo tin e forsa, sigui bai. Pasobra nos forsa ta Dios, nos forsa ta Cristo Jesus, nos forsa ta Spiritu Santo ku Dios a laga ku nos i ku ta biba den nos. Ya, anto esei mi ta alaba Dios asina hopi awe ku um, ku e milager di Dios a hasié pa kousa ku um, ami i mi famia a kere. Ya, pa kousa ku nos a tene na su palabra, pa kousa ku um, nos no, iglesia kompleto a sostené nos. Anto mi tin ku bisa tambe no um, no iglesia kaminda nos ta so, pero Kòrsou, iglesia na Kòrsou a sostené nos. Mi ta kòrda um, Ora ku mi tin ora ma ma kore bai botika bai bai buska algu lié òf algu asina m'a bira topa un hende anto e hende ta bisa mi ta mama di Jethro nos ta resando si nos ta resando pa bo sa tin ora riba kaminda den lus pará un outo ta bin para ta bin nos ta resando wèl Anto tur Dios ta hende asina tur bon. hende a si akompañá bo stan den dje. Dios ta asina bon, Dios ta asina bon. Bo sa, anto no pa kompañá nos so, pero pa bo sa tambe, no? Ku um, ora ku bo kere, Dios ta pone, ki mi tin ku yam'é, aliadonan pa sostené bo. Bo comprende? Sí, Pasobra guerreronan den oracion, sigur sigur. Guerreronan, te palabra, guerreronan pa sostené bo. Anto ora nos ta ègt haña e sosten ei komo famia i Dios mas ku tur kos a glorifiká su mes. Amen. Anto pa mi esei ta e kos di mas grandi ku ègt Dios a glorifiká su mes. Bo sa nos a bai Hulanda, e ta tin e trakia, e kanule, tòg? m'a m'a splika anteriormente. Ah, e Anto pipa ku ta bai paden, toch? E pipa, un pipa ta ku ta bai paden, pero e punta ta keda pafó. Anto dor di e punta ei ta hala rosea, ya? Okay. Anto Jetro hasi sigur manera un dies operashon, no, dies, por ta nuebe dies operashon pa ke koi so. Sí, okay. Anto den un dje operashon mi kan durante e tempu ei dòkter a bisa nos un bia ke ta manda nos Hulanda pasobra akinan ta parse ku nan no por hasi nada. Nos a bai Hulanda pero nos a bin bèk mesun kos pasobra tampoko nan no por hasi nada. Esei ta e promé bia. Anto e di dos bia atrobe mi ta kòrda mi ta seka e KNO-arts, anto e KNO-arts a bisa asina ki, Señora bo sa, mi tin idea bolbe manda boso a Hulanda, pero señora, sòri ku mi tin ku bisa bo, Mi ta manda bo sin speransa pasobra mi no ta kere nan por hasi nada. Pero simplemente mi ke pa bosan bai, bai wak tòg atrobe pa konvensé bosan mes si algu ta tuma lugá. Wè, ora e dòkter a bisa mi koe, mi ta hopi kontentu ku el a bisa mi. Pasobra mama bai kas, Mane m'a drenta mi porta, m'a pasa un pasá den mi kamber hinka mi rudia. Mi di, Dios, e dòkter di tal, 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 tal kos, pero esaki ta mi petishon bo dilanti. Mi ta bai Hulanda, pero ora ku nos yega Hulanda, seka e dòkter ei, laga e dòkter bisa mi esaki, Señora, ami no por hasi e operashon, pero m'a disidí di pone bosan den un, den man di un hende ku sí nos ta kere ku por. Anto Señor Dios laga ku e operashon lo sali perfektamente bon hasí. Anto pa e yu wòrdu saná den e área ei tambe. Wèl, Marella, bo sa fe ta tuma un orashon loko, fe ta tuma un orashon, ata mi ta bisa bo, fe ta tuma un orashon, mi ke men out of the blue, bo sa? Anyway, m'a bai Hulanda, mi ta kòrda, anto e promé afsprak ku mi ta tin ku e dòkter ei, e dòkter a bisa mi asina ki, Señora, mi tin ku bisa bo, bo ta un muhé ku hopi kurashi. Pasobra e operashon aki no ta un operashon komun, no ta un kos ku bo ta mira den edat di un mucha yòn asina ki ta tuma lugá. Ta babynan chikitu por nase ku problema rondó di nan trachea ku mester wòrdu operá, pero e lokual ku bo yu tin no ta no ta un kos komun. Anto mi tin ku bisa bo eerlijk señora, ami no por operá bo yu, pero Konfirmashon di Señor, su konfirmashon. Pero señora, mi a aserká e mihó profèser ku ta operá babynan, anto m'a m'a pidi e profèser ei pa e hasi operashon. Anto señora nos a ban wak kiko ta tuma lugá. Ke men pa mi fe ora ku e e dòkter a bisa e koi ta orashon kontestá kaba. Ya. Ke men mi ta yama Dios asina danki ku un biaha mas Dios a kontestá e orashon. Mi ta kòrda kon tur hende, dòkter, zuster, tur hende ta tin un kamber chòk chòk e e despues di e operashon el a dura dos siman pa nan a bin bèk kuné pa wak ku nan por saka e tragia. Anto tur hende den espektativa pa wak kiko ta tuma lugá keseinan. Si si bo ta tende algu, si e ta la rosea bon. Anyway, ora ku nan a saka e pipa den kamber enanan, nos tur a tende eeh! Asina, un pitu. Anto e pitu ei a pone ku dòkternan a kuminsá hari, nan a bira kontentu. Mi tambe a komprondé e ora ei ku ègt e kos a wòrdu hasi bon. E kos Bo a bai bon. komprendé? Ègt Dios ta asina grandi. Amen. Ku realmente esei Dios, Dios so por hasi. Ègt Dios so. P'esei Marella, mi ta sigui kere den orashon, mi ta sigui kere ku papia ku Dios, Dios ta skucha. Wak, mesun kos ku abo ta skucha mi, Dios ta skucha. Sigur, sigur. El a krea nos den su imágen i semehansa i e ta trata ku nos mesun kos ku nos ta trata ku otro, ya? Ke men den e sentido di komunikashon, anto den papiamentu, ya? Anto papiando ku Dios, Dios ta skucha bo, ègt Dios ta skucha bo. E lokual ku nos tin mester, e tópiko ta fe, ta fe ta konta, ya? Si nos por kere den Dios, anto Dios ta mustra nos ku realmente e ta skucha nos orashon i di bèrdat e ta kontestá nos. Bo sa? Ke mi ta yama Dios danki pa esei un biaha mas tambe ku Dios a hasi. Ke men ta tin asina tantu fase ku e yu ku e yu aki a pasa den, ya, i ta pasando den ketu bai, ya, pero kada bes di nobo Dios ta demostrá ku e ta Dios, ku e ta Dios i ku e ta kontestá orashon, ya. I mas ainda loke ke kuminsá e mes ta kompletá. Dus esei ami ta pará p'e ainda te ku awe, ya, ku Dios mes ta komplet'é pa gloria di Dios. Bo sa ku ora ku mi yu haña aksidente, mi orashon e bounan tabata, Señor, mi ta entregá e yuki den bo man. Kòrda, ami ta sa ni mes ke ta den koma, mi ta sa ni mes su estado, mi ta sa ni mes e momento i kon altu el a bai bin abou, mi ta sa nada, ya. Anto, m'a hasi orashon, mi di asina ki, Señor, mi ta entregá e yuki den bo man. Un kon mi ta pidi bo, abo san'é, abo lant'é di nobo, abo kous'é kòrda tur kos, abo kous'é di wòrdu restorá. Anto, Tata, e testimonio aki lag'é wòrdu plamá rònt dje e pais aki i nashonnan di mundu. Asina mi a bisa Dios. Ya? Ke men, i Dios, kuantu sa ku Dios ta para pa su propósito? Ya? Sigur, Anto sigur. Dios, exacto. Dus, dus esei mi ta yama Dios danki. Um, awoy algo a pasa den mi kabes, pero mas sigui papia, el a pasa mi voorbij un ratu. Pero um, Dios ta asina bon. Nan a bisa ku e yuki no ta papia mas, e yuki no ta bin kòrda nada mas, e yuki lo keda un, eh, un vegetal. Um, e, e tempu ei nan tabata purba konvensé mi ku mi yu tin ku bai bè, bai uh, Monsignor Farid. M'a bisa nan no, ami ta bai kas ku mi yu, no, mi ta bai kas ku mi yu. Ke man dor di keda para asina hopi, pasobra den e kondishon ke tabata hasta despues di koma, ya, um, m'a keda para riba, anto mi ta kòrda ku um, ya, mi mester a pasa un proseso pa mi por, si e ta bin kas, pa mi por atendé, ya. Anto, um, ya, Dios a yuda den tur e proseso ei, pero e promé dia ku nan a bisa mi pa e kuminsá terapia bèk, um, ku m'a bai kuné, e terapistanan no por a kere den ki estado mi yu ta. Anto e koi ta tur e orashonnan tur dia, Amén, bo sa? sigur. Tur e kosi tur dia, bo sa asta e asuntu di trahe ku m'a konta hoy, no? Bo sa Beibel ta bisa ungi esun ku ta malu ku zeta, anto un orashon hasi ku fe lo trese sanashon. Um, mi ta kòrda tur anochi. Despues di un, te, un tantu tempu, tur anochi, Marella, mi ta kue mi bòti zeta, mi ta hunta mi yu, anto mi dice, Señor, bo palabra no ta bisa mi kuantu bia, ni tantu bia, mi se hasi esaki si ta un bia, pero Dios, mi ta simplemente kere bo, ku Kere, abo sí. ta restaurá su traje, su, su kanal di rosea atrobe. Bo komprende? Ke men huntu ku kere ku ora, ora ku tur e konan prome ku ku bai Hulanda, dus esei mi ta ta hasi tambe. Mi ta bai un tiki van de hak naar de tak, so No, ta no, hopi no nada, no nada. Nos ta den mesun, dezelfde boom. Pero, pero bo sa, um, atrobe, wa si bo bisa ku bo tin fe, bo tin ku biba bo fe. Ya? Amen. Anto e ta tuma akshon, mane m'a bisa kaba. No solamente pa nos sinta pidi Dios, pidi Dios, pero e ta hiba na hasi algu mas. Bo sa, e ta algu mas ke esei. Dus, um, dus tur esaki tambe ta algu mas ku mi mester a hasi. Dus, uh, pa mi por konta kon, kon real e palabra di Dios ta. Ya? E ungi esun ku ma, ku ta malu ku zeta, anto orashon ku fe ta trese sanashon. I e sanashon a bin, maske el a tuma operashon, pero kòrda e operashon ta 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 a deklará ku ta imposibel. Ya? Pero Dios ta hasié tòg. Ya, ke men atrobe tur e gloria na Dios pa lokual ku eso, eso, eso por hasi. Sigur, Ah, sigur. m'a kuminsá konta awoi tokante di e, e, nan a bisa ku no ta kòrda nada, nada dje kos ei ora ku e tabata, um, mi bisa ainda den koma. Anto mi ta kòrda e di ku e, e zuster a a of e hoofdzuster a bin papia ku mi, anto mi di kuné asin, mi ta kòrda ora ku el a papia ku mi Marella, m'a sinti manera mi ta bai, mane ami ta muriendo, m'a sinti ku ami ta muriendo. Anto mi por a sinti lokual ku Hesus a biba riba e krus di Kalvario, tur e slanan, e batimentu, di repente ke mi den un momentum, no? Ma experiencia e koi asina, ma sinti ku mi ta bai, ma perde, ma perde rosea. Pero di repente, bam, Spiritu di Dios a lanta den mi asina aki. Anto m'a bisa e, m'a, m'a bisa esnan ku a bin papia ku mi. Mi di ku nan, mi ke konta boso un historia. Pasobra nan tabata splika mi si dor ku el a perde kuater minuut di oxigeno, fe ora ku ta kuater of mas kiko kiko anto dus el a kai net bon anto mi a bisa nan dus ora spiritu di Dios a a motiva mi asina aki mi di ku nan si mi ke konta boso un historia ta tin un homber ku yama Lazaro. Osea e tata malu, Hesus no por a yega serka dje na tempu, tur esakinan, pero e hòmber aki a bin muri. Anto te ku nan a der'é. Anto e ta tin kuater dia, di no kuater minüt, kuater dia den graf hinká. Anto ora ku Hesus a yega, Hesus simplemente a yam'é na su nòmber, anto e hòmber aki a biba bèk atrobe. Anto mi a bisa nan, Boso sa ku ta esei Dios ta hasi ku mi yu tambe? Te mesun kos Dios ta hasi ku mi yu. Bo komprende? Dus, mi ta kòrda te awe, e zuster a rewak mi, el a keda asina toká, no, pa mi reakshon i pa lokual Dios a hasi. Amen. Ya? Tremendo, Dus, tremendo. Dios, na Dios tur e gloria. Echt Sigur, na Dios sigur. tur e gloria. Anto Sí. esei ta lokual tambe ku nos ke hasi, nos ke enkurashá, nos ke motivá, nos ke aktivá den kada hende, hey, Kristu Hesus ta bibu. Awor Mieli, laga nos terminá ku esaki, bo ke hasi orashon pa esnan ku no konosé Dios ainda, pa fe por yega serka nan, pa Dios por bishitá nan i ku nan tambe por yega na fe? Sí, sigur ku sí, pero mi ke mi ke motivá kada un, no? Ku bo sa tin un teksto den Salmo 34, 8, e ta bisa purba i mira ku Dios ta bon. Amen. Ya, anto mi ke motivá kada un di purba i mira kon bon Dios ta. Pasobra hende no ta bin na Kristu pa falta di fe, no? Nan tin konfiansa Of nan ta bai for di Cristo pasobra nan a perde confiansa. Amen. Correcto. Pero atrobe Dios ta keda bisa purba i mira kon bon e ta. Anto Amen. mi ke enkurashá kada unu, um, tantu ku si bo no a entregá bo bida na Cristo, hasi esei. Pasobra ami hasié ku 14 aña, Marella. Anto te ainda Mi ta ku Cristo, pasobra Dios a duna mi, anto e teksto ei ku mi ta bisa bo, ta e promé teksto ku Dios a papia ku mi. Pasobra ami ta ta den e estado ei ku mi no tabata konfia. Mi por a konfia niun hende dor di lokual ku mi a biba den mi kas, ya. Anto Ora ku Dios a duna mi e palabra ei, m'a disidí, bo sa, mi no por konfia, paso tin den mi kas tin abuso doméstiko ta tuma lugá, dus mi sa si mi por konfia mi mama, mi sa ku mi por konfia mi tata, mi sa ke mi por konfia e fonan tampoko, ya, pero tata mi ta skohe di konfia abo pa kousa dje palabra. Bo a bisa mi purba, Señor, mi ta dal un stap di purba. Pasobra Dios a demostrá su mes ku e ta real den mi bida. Bo sa? Ku, ku, ora ku bo hasi así, realmente bo ta sa ken e ta. E ta e mihó tata, e ta e mihó amigu, e ta e mihó amiga, e ta e mihó mama, e ta e ta e mihó tur kos. Anto pa mi esei Dios ta den mi bida. Ke men atrobe mi ke enkurashá kada un ku ta tende, sea bo no konosé Kristu, mi ke enkurashá bo na purba Kristu. Ya, esnan ku a bai fo'i Dios, bo a pèrdè konfiansa ku ora no ta tur hende ta e mesun kos, ku ora no ta tur hende ta faya bo, ku ora no ta tur hende ta kisas a desepshoná bo, no ta tur hende ta e mesun kos, pero mas mas ainda bo por konfia Dios ku nunka ta desepshoná bo, ku nunka ta faya bo, ku nunka lo traishoná bo, ku nunka lo bandoná bo. E Dios ei mi ta papia di dje awe. Anto un bia mas di nobo bin na Kristu, bin, bin, bin. Pone bo konfiansa di nobo. Pasobra Dios ta fiel, Dios ta fiel. Sigur, sigur. Mi ke resa pa bo, mi ke resa pa bo, abo ku ta skucha, abo ku ta den e kondishon di lokual ku nos a papia di dje awe, mi ke hasi orashon pa bo den e nòmber di Hesus. Amen. Tata Santu, mi ta yama bo danki. Danki ku abo ta un bon tata. Danki ku abo ta un bon amigo, Hesus. I danki, Señor Dios, ku abo no ta laga nos bandoná ni desampará. Dios di gloria, bo no ta laga nos manera bentá den e mundu aki, Señor, manera huérfanonan, manera bo palabra ta bisa. Pero, Señor, abo a manda bo Spiritu pa ta huntu ku nos. Señor, kada un, oh Dios, ku no konosé bo, awe mi ta entregá nan den bo man. Kada un ku ta skucha i lo skucha, Señor Dios, i lo sigui skucha. Padre, kada un mi ta entregá den bo man den momento aki, Señor, den e nòmber di Hesus. Kada un, oh Dios, ku a purba di bo, Señor, i a bandoná, Dios di gloria, pa medio di outoridat duná di Kristu i e poder di bo Spiritu Santu, awe mi ta papia na nan kurason, mi ta Oh, papia na nan Jesus. alma, Señor, n'e mente, Sí, n'e Señor. boluntat, Señor, n'e kurason. Sí, I Señor. Tata, mi ta yama nan bèk na Kristu den e nòmber di Hesus di Den nòmber di Nazaret. Hesus. Dios di gloria, sana herida. Tata Santu, remové desepshon. Tata, remové, o Dios di gloria, tur karga, tur pesonan diario di situashonnan ku nan ta biba, ku nan ta pasa den, ku ta siega nan, Señor, pasobra esei ta e plan di enemigu, Señor, pa nan no konosé bo, Dios. Tata, mi ta resa awe, Señor, pa bo Spiritu trese konvikshon na nan alma ku realmente nan tin mester di Kristu, ku nan no por biba sin Kristu, Dios di gloria. Awe mi ta resa realmente, Spiritu di Dios, pa bo konvensé nan, o Dios di gloria, Tata Selestial, di e salbashon ku abo so por duna, Señor. Pasobra e salbashon aki ta pa reskatá nos, Señor. Reskatá nan tambe, Señor. Tata Santu, for di pèrdishon, o Dios di gloria. Tata, bo benida ta serka i e tempu ta kòrtiku, Señor. Tata, mi, mi orashon ta konvensé nan alma pasobra bo palabra ta bisa, Señor. Tata, ningun lo bin serka bo si abo no atraé nan. Spiritu Santu, abo hala nan awe serka bo. Oh, sí, Spiritu Dios. Santu, abo toka nan. Spiritu Santu, abo move nan. Spiritu Sí. Santu, awe, oh Dios. Tata, trese konvikshon. Tata, na Sí, kada Señor. bida, Señor, ku nan no por biba mas sin abo, Hesus. Dios, ami ta ta den e desesperacion ei, o Dios, pa causa manera m'a lanta den mi cas un tempo. Pero Señor, b'a cambia mi historia y demostra cu abo ta un bon tata, un bon amigo, Señor Dios, un bon, un tremendo y fiel Dios. Señor, mi ta reza pa esaki bira na realidad tambe, den e nomber poderoso di Cristo Jesus Cristo di Jesus. Nazaret. I nos ta bisa Danki, amen. Señor. Asina lo ta tambe den nomber di Jesus. Amen. Meli, masha, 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 masha hopi danki mes. Nesnan ka sigui nos awoki, awor rati tambe un ko bai straño, pero nada, nos ta bibu. Ya. Dios bendiciona bo te otro siman cu Dios su poder. Let's Amen. talk faith. Ay, Meli, tu kos Amen. bon. Ciao, Ayo. ciao. Ayo. Amen.